Nalatak ti probinsya ti Kalinga iti tradisyonal a panagtatu wenno panagbatok. Nakaagaw pa iti atensyon ti makuna at tribal war. Ngem adda ti naidumduma awagas dagiti umili iti panangsulbar no adda ti rumswa a susik. Dita ti tampok iti manarimaan a Bodong Festival iti probinsya. Ada detalye ni Angel Kim Pengosro. Iti bambantay a paso ti Cordillera, may isang nga ili ti pakasarakan iti naidumduma a kultura a nakatalimeng. Saan ana isurat iti papel ti kapadasan dagiti umili, ngem nabiyag ngay aywanan dagitoy agingga iti agdama. Daytoy ti probinsya ti Kalinga. Kuna ti kaadwan, iti probinsya ti nagtaudan dagiti umili analaing iti panagtukar iti gangsa. Naawagan pa iti probinsya kas Rice Granary of the Cordillera, gapo iti nalawa a plantasyon ti Kapagayan iti Tabuk City, ken dagiti kinaleng iti dadduma a munisipyo. Kasmatlaeng iti dadduma a probinsya ti Cordillera. Nalatak ti Kalinga ang nagtaudan dagiti manakigubat at tribo iti pakasaritaan. Dita arimusing ti tato, wenno panagbatok gapo ta matatuan dagiti manakigubat a banwar iti ili. May basar iti pinasagda a kalabanda iti ununa a panawon nga iti agdama ket naaywanan ken nagbalinon a paso ti arte ken kinamanagpartuat. Tampok iti dayta ni Apo Wangod ken dagiti dadduma a traditional tattoo artist iti probinsya. Naidumduma ti panangrisot dagiti umili ti Kalinga iti susik iti nagbaetan ti tunggal tribo. Daytoy ti inawaganda a Bodong. Maysa daytoy a peace pact system a pundasyon ti tribal governance ken diplomacy. Idi agangay, nabukal daytoy a festival ti probinsya at tanda ti panagkaykaysa para iti peace and development. Dayta ti tinawon aram nambakan ti probinsya. Itatawan na maikapito a Bodong Festival a narugyan iti February 12, 2017, naigiddan daytoy iti maikatalupulo ket maysa a tawon a panakaisaad ti probinsya iti February 14, 1995. Tampok iti selebrasyon ti Luminawa Trek, Unoy Festival and Batok Showcase iti Tinglayan. Panakiparang ti the longest bahag and giant ginamat displays. Bodong Agro and Tourism Fair kunti Miss Kalinga Coronation Night. Drum and lyre competitions for elementary and high school students. Philippine Military Academy Silent Drill and the Philippine Army Parachute Team Display. Madaan pa iti community-oriented activities, ken tourism and cultural activities pakairamanan ti whitewater rafting, bike fest, the off-road 4x4 challenge, ken dalaga show. Kabayatan na, ipaimot ti Department of Agrarian Reform ti Certificates of Land Ownership Award and Certificates of Condonation with the release of mortgage kadagiti mannalon. Saan laeng apabuya iti kultura ti Bodong Festival. Palagip dayto iti pamati dagiti umili ti Kalinga iti kappia, kental na arangtay iti panagrang-ay. Kanayon alaglagipon, pasamak idi, adal ita, pagsarmingan iti masakbayan. Angel Kim Pengosro.